Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 25 daqqa içersinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde muzakerelerimizni devam etecekmiz. Yayınımızğa qoşulmağa unutmañız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını ve Skype adresini çıqara. Meraqlandırğan sualleriñiz peyda olsa, bizge canlı yayınğa telefon açmağa bedava şekilde imkânıñız bar. Biz ise yayınımıznı adet üzre Roman Spiridonovdan başlamağa isteymiz. Birinci bölükte biraz tehnik problemler mevcut oldı, faqat şimdi keliñiz Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif eteceklerini ögreneyik. Tafsilâtlıca bizge tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni. Алейкум селям, Гульсум. Ну, сегодня мы будем говорить о таких новостях. Вот стало известно о том, что Южный окружной военный суд э, в российском Ростове-на-Дону 3 ноября намерен вынести приговор фигурантам так называемого дела о терроризме красногвардейской группы. Ожидается, что накануне 2 ноября незаконно арестованные выступят с последним словом. Оккупанты хотят признать крымских татар виновными в, э, в несовершавшихся ими преступлениях и отправить в колонию. Например, Рустема Эмирусинова на 18 лет с ограничением на полтора года надзора, Арсена Абхаирова на 15 лет, Искандера Абдулганиева на 16 лет. А, появилась еще такая новость. Деревья как террористическая угроза. В оккупированном Севастополе объявили войну хвойным. На площади восставших выкорчевали более 10 елей и туй, а оставшиеся максимально проредили крону и обрезали нижние ветки. Вот вся вина этих деревьев в том, что они росли возле оккупационного управления полиции. Силовики их уничтожение объяснили антитеррористической необходимостью. Деревья мешали оккупантам просматривать территорию. Кроме этого, часть общественного сквера, который прилегал к зданию оккупационной полиции, огородили забором. А, будем говорить и о коронавирусе. Уровень заболеваемости в оккупированном Крыму с августа вырос в три раза. Наибольшее количество больных зафиксировано в октябре. А, наибольший уровень а, в Симферополе, в Ялте, значительный прирост в Евпатории. В оккупированной столице полуострова вспышка коронавируса зафиксирована в психиатрической больнице номер один. Там 81 пострадавший, половина из них это медики. Вот э, и 4 человека сегодня умерли от этой болезни в оккупированном Крыму. Ну вот э, такие новости, не только эти, но и больше мы будем рассказывать сегодня в выпусках «Заман». Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Bizle canlı bağda Newsroom'dan bağlandı, sayğılı arqadaşlar. Biz ise bu ve diger haberlerniñ üzerinde biraz keliñiz laf eteyik bizim yayınımızğa. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev qoşula. Riza ağa, selâm aleyküm. Riza ağa, ğaliba, daa yoqtır. Men ise haberler üzerinde biraz siznen öyle olsa keliñiz laf eteyik, sayğılı arqadaşlar, Riza ağanı bağlamazdan evel. Qırım platforması meselesi siziñ de malümatlarıñızğa köre aqaten de şimdi faalleşti. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bu platformanıñ teşebbüsi ile Birleşken Milletlerniñ yetmiş beşinci sessiyasında çıqışta bulunır eken de aytıp berdi ve bu yöñelişte çoq vaqıttan berli, ne o vaqıttan berli çeşit türlü memleketlernen alıp barılğan muzakereler işleri devam ete ve Tış işleri nazirligi kün-künden bu işlerniñ neticelerini bizlerge aydınlata ve seslendire. Hususan, keçenleri Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar İngiltere büyükelçisinen körüşkeni vaqıt İngiltere devletiniñ Qırım platforması boyunca teşebbüske destek etkenini bildirdi. Keliñiz beraberlikte diñleyik. Мелінда Сімонс висловила підтримку концепції Кримської платформи і готовність до подальших консультацій з цього питання, додавши, що Великобританія залишається відданою захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Amerika Birleşken Devletlerinden de endi bir qaç malümatlar bar. Keçenleri böyle körüşüvni kene Emine Ceppar keçirgen Ukrainada Amerika Birleşken Devletleriniñ baş elçisinen ve anda da Qırım platformasına qol tutqanlarını bildirdiler. Тимчасова Наголосила, що позиція США закріплена у декларації щодо Криму, яка була оприлюднена державним секретарем Майком Помпео, залишається твердою та незмінною. Крим є частиною України, і США ніколи не визнають спроби Росії його анексувати. Riza ağa Şevkiyev ğaliba bizlernen bağlandı. Riza ağa, selâm aleyküm, eşitesizmi meni? Aleyküm selâm, pek yahşı eşitem. Güzel, biz de sizni eşitemiz, Riza ağa. İşte, körüngenine köre, İngiltere ve Amerika Birleşken Devletleri endi Qırım platformasına qol tutmağa azır. Ne dersiz bu haberge? Siziñ tüşünceñizge köre, böyle platformanıñ semereligine işanmaq kerekmi? Çoq büyük, güzel haber. Yani bu eki devlet, siziñ er daim aytqanıñız Budapeşt memorandumını imzalağan devletler. Ebet, ebet. Onıñ içün de quvanam. Birinci Amerikanen ve Büyük Britaniya böyle qol tutqanlarını bildirdiler. O pek büyük bir mesele, begenemiz ebet. Şimdi olardan başqa, olardan na urovni eto, Dış işleri bakanlıqlar Seviyesinde. Amma başlamaq kerek olardan ebet. Ministerstvonıñ etot, etot, vneşnih etot, otnoşeniy soñdan qoşulurlar, ümüt etemiz, premyerler, prezidentler. Amma başlaması böyle olmaq kerektir. Yahşı ki, olar qoşuldı, endi başqa ükümetler, Türkiye de bir nelerde bildirgen edi qoşulacağın, men öyle bir işitmekçe bilem. Daa Avropa İşitmekçe degil, o zaten doğru, bu malümat tasdıqlandı. Avropa ükümetleri işi qoşulıp başlarlar. Böyle ne qadar çoq ükümet toplanır bu platformada, o qadar güzel olur. Men Bağımız ğaliba üzüle Riza ağa Şevkiyevnen. Aha, Anda olmaq kerekler. Çin, Kitay da olmaq kerek mutlaqa, olarnı da teklif etmek kerek, olar da iştirak etkenler. Frantsiya şey böyle bir yaramay aldadır bizim körgenimizge, bütün bu islamofobiya başladı olarğa. Bilmem, olar şi qoşulurmı, yoqmı, men belesem, yana da olar da qoşulmaq kerekler, çünki olar da ayrı bir imza çekken ediler bu nege. Türkiye anda iştirak etecek olsa ve Frenkistan ve Türkiye arasında olıp keçken şimdi munaqaşalarnı köz ögüne alacaq olsaq, aqiqaten de ağır mesele. E, ağır mesele. Onıñ içün mında bar Almaniya bar, başqa ükümetler bar, Pribaltika ükümetleri episi qoşuldılar, ümüt etemiz, olar yoq demezler. Endi bular böyle bir taraftan ükümetlerni qoşmaq kerek, maşallah Emine Caparova o çalışmalar alıp bara. Şimdi bizler mına meclis bir meclis toplaşuvı onlayn keçirdik. Anda böyle keliştik, qısmet olsa, azırlıq kete, Dış bakanlığı ve Meclisnen beraber bir körüşüv yapıp, bu platformağa, platformanı neden başlanacaq, nasıl sualler baqılacaq, o mıtlaqa doğru yol olmaq kerek. Ya ne vaqıt böyle körüşüv ola bile, ne vaqıt olacaq bu körüşüv? Bu körüşüv, şey, biz bu aftanıñ soñuna, qısmet olsa, bir meclis toplaşuvı keçirerik, böyle bir rasşireniy meclis toplaşuvı. Anda baqacaqmız bir suallerni, nasıl sualler qoyulacaq. Ondan soñ o taraftan da Emine Capar çalışa bakanlıqta. Men bilesem, kelecek aftalar içinde körüşmek kerek, onı uzatmamaq kerek. Riza ağa, ya siz Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bu platforma içerisindeki faaliyetini nasıl köresiñiz? Bizler halqımıznıñ alın, milletniñ alın bilgen adamlarmız. Bizler platformada nasıl ne alıp barılsa da, biz birinci halqımıznı tüşünip iştirak etecekmiz. Suallerni öyle köterecekmiz, Ona halqımız. şübe, bunı bilemiz zaten, ona şübe yoqtır, siz bayraq öpken halqımıznıñ temsilcisiñiz ve elbette ki, halqımıznıñ menfaatlarını tüşüner, tüşünip areket etesiñiz. Men formatnı sorayım, nasıl şekilde bu olacaq, bilmeyim, platforma tizilgende Milliy Meclis azaları seçilip bu platforma çerçivesindemi çalışacaq ya da daa bu belli degil? O daa belli degil. Böyle bir ayrıca ayttıq, olar bir qaç basamaqlar olacaqtır, ekspertlerden başlap, eñ yuqarı prezidentler olacaq. Böyle bir basamaqlar. Amma kim qaysı Meclis reisi eñ yuqarı basamaqta da olmaq kerek. Meclis azaları ekspert gruppalarda da çalışmaq mümkün, azırlıq yapmaq kerektir. Böyle, birinci, nasıl suallerni azırlap çıqarmaq kerek, mutlaqa bütün meclis azaları anda iştirak etmege öyle çare olmaz. Amma meclis azırlıq yapsa, bütün suallerni, soñ bizim temsilcilerimiz o suallerni anda köterir. Keliñiz, daa bir mevzuğa keçeyik. Koronavirus meselesi. İşğal etilgen Qırımda soñki bir gece içerisinde daa bir insan koronavirus hastalığı sebebinden vefat etken. Bu aqta işğalciler işğalcilerniñ Sağlıq saqlav nazirligi bildirile ve daa ne aytalar, keliñiz beraberlikte diñleyik. Virus ile bağlı tsitatanı beriñiz, lütfen. За тиждень зареєстровано 9 смертей. Але, як і раніше, весь жовтень – це найкритичніший місяць, коли у нас зареєстровано найбільше летальних випадків за весь період спостереження за новою коронавірусною інфекцією. Umumen alğanda, işğalcilerniñ statistikalarına köre, bütün pandemiya vaqıtı müddeti devamında işğal etilgen Qırımda 124 insan vefat etken. Siziñ malümatlarıñızğa köre, aqat bu aqiqatmı, yani aqiqaten aqatnen bağlımı ya da raqamlar pek farqlana ve miqdar daa da yüksek? Ebet, men belesem, pek böyük farqı bar. Olar çoq, çoq nelerni gizleyler, hastalıqlarnı pnevmoniya dep adın bile kovid qoymaylar. Amma ne içün öyle yapalar? Çünki olar pek böyük hata yaptılar, turizmge yol açtılar. Rusiyadan bütün hasta adamlar bütünü kelip, raatlanıp kettiler Qırımda, em o hastalıqlarnı çoq qaldırdılar. Ebet, olar gizleyler. Bizler etrafımızğa baqqanda, mına adamlarğa baqqanda duyamız. Tanışlarımız çoq çıqa, hasta olğanlar, rametli soyları da çıqa. Ebet, çoqlaşa bu hastalıq, onıñ içün olar er zaman gizleycekler. Çünki olar gizlemeseler onı, bütün dünya olarğa qarşı çıqacaq, ebet. Keçenleri Qırımtatar Milliy Meclisi Bütündünya qırımtatarlar kongressi ile beraberlikte böyle bir beyanatnı açıqlardı resmiy saifesinde. Demek, bu beyanatqa köre, şimdi koronavirus ile hasta olğan qırımtatarlarğa yardım-destek kampaniyası ilân etildi. Mına, siziñ malümatlarıñızğa köre, nasıl şekilde endi bu kampaniya çalışa, nasıl çalışacaq, mına, insanlarğa, muhtac olğan insanlar qayda muracaat etmeli? Neyse, bu kampaniya çalışabilir, em çalışıp da başladı. Ayşe, derneklerden böyle bilgiler bereler, olar ilâc toplaylar, amma bir problema bar, o ilâclarnı nasıl Qırımğa kirgizmege, Qırımğa. Moskva taraftan kiriş olmaz. Amma bu ilâclar vagonlarnen, çuvallarnen olmaycaq da, yani öyle miqdar aqqında söz yürütilmey şimdi, menim añlağanıma köre. O çuvallarnen olmasa da, er bir qatnağan adamlar kerek, bilmem, o bir adam, meselâ, bir qaç qutu alıp kelip olur, amma on, 15 qutu alsa, onı sıñırdan, o işğalcılar yibermez. Bu problema bar. Onıñ şey etrafına şey çalışamız, baqayıq, belkim bir yolları tapılır. Men belesem, anda qatnağan bizim vatandaşlarımız da. Sıñırda turğan bizim adamlarımız er birine böyle birer, ekişer, üçer, dörter qutu ilâcnı berip, o tarafta da qarşılap olarnı, muhtac olğan adamlarğa alıp barırlar. Mına bizni şimdi Qırım seyir ete ve mutlaqa mına yardım destekke muhtac olğanlar olarnıñ sırasında bardır. Ve sual elbette ki peyda ola, men sormasam olmaz elbette ki, ya qayda bu insanlarğa muracaat etmege, nasıl bildirmege olarnıñ muhtacı bar dep? Bugün Feysbukta gruppalar bar, o gruppalarda çalışalar. Ana, o gruppalardan tapılmaq mümkün. Çünki böyle bir ayrı bir yerge adam qabul etip başlasa olarnı, öyle yapıp olmamız, em bu havflıdır hasta adamlarnı ya olarnıñ soylarını qarşılamağa. Amma Feysbuknen çalışıp, olarnıñ adlarını ögrenip, adreslerin, soñ ilâclar kelgen soñ, Adamlar kelip o soyları alıp barıp ettiler. Ebet, onıñ çaresini tapar edik mutlaqa, amma tek sıñırdan nasıl keçirmesi, osı bir böyük bir problema olacaq. Ümüt etemiz çeziler. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, biz ile bağlanğanıñız içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyliklerde körüşkence, Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azamız biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bugün Siz menden daa yahşı bilesiz, anda bulunasız, işğal etilgen Qırımda koronavirus ile bağlı vaziyet müşkül. Şu sebepten men er biriñizni şimdi bu meselege ayrıca diqqatnen baqmağa, özüñizni qorçalamağa, qorumağa, koronavirus hastalığına ciddiyen baqmağa çağıram. Kerek olsa, bugün de bugün bizim halqımıznıñ ve bizim tarihımıznen, halqımız ile bağlı evel-ezelden kelip keçken urf-adetlerimizniñ kerçekleştirilüvinden biraz vazgeçmeli. Bu vaqtınca ola bile, amma vazgeçerek biz birinciden özümizni, etrafımızda olğan insanlarnı qorçalarmız. Yaşlar belki de bunı farq etmez, amma özlerinde, zira yaşlar daa az şekilde, daa daa az ciddiy şekilde bu hastalıqnı keçireler, olar bunı duymay bile. Faqat duymayıp başqalarını hasta ete bileler, ana-babalarını hasta ete bilerler, qartana, qartbabalarını. O sebepten kene de bu bazı toplulıq yerlerden vaqtınca vazgeçmek kerek. Birinciden özümizni, etrafımızda olğan insanlarnı qorçalamaq içün. Ciddiy baqıñız bu meselege, özüñizni qorçalañız, elleriñizni daa çoqça yuvuñız, dezinfektorlarnı qullanıñız ve içtimaiy menzil degen bir şey bar, oña da mıtlaqa riayet etmek kerek. Qırım özüni qorçala, biz mıtlaqa qaytacaqmız Qırımğa, elbette ki. Ve şimdi küçük bir teneffüske ketemiz, beş daqqadan sizlerni Ukrain tilinde Zaman informatsion programması qarşılay, soñra biz bu studiyada haberler üzerinde muzakerelerni devam etecekmiz. Körüşkence. Yaşayışımızda er kün çeşit türlü adiseler olıp keçe, çeşit türlü problemler ve sualler peyda ola. Allahnıñ Yüce Kitabında ve Peyğamberimizniñ, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm, Sünnetinde mıtlaq er cevap bardır. Kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyeddebberû ayatihi ve liyetezekkere ulul elbâb. Ey Muhammed! Saña bu kitapnı endirdik ki, ayetlerni tüşünsüler ve aqılı olğanlar añsınlar. Aqşam saat on altını on beş daqqa keçkende ATR telekanalında. Er mubarek cuma künü.